The day after ordering an item online, you receive an email notification. How can you track your package? How can you track your package? The email says that you can track your package on this website by logging into your account, and after logging in, click on your order history and enter the order number found in this email. คุณสามารถติดตามสินค้าของคุณบนเว็บไซต์นี้โดยลงชื่อเข้าสู่บัญชีของคุณหลังจากเข้าสู่ระบบคลิกที่ประวัติการสั่งซื้อของคุณและใส่หมายเลขคำสั่งซื้อที่พบในอีเมลนี้